Ih ngă bruă ƀu dưi pơdah ană plơi pla mơ̆n, kơnơ̆ng mơtô ih ngă bruă ih khŏm pơdah ih amĭ arăng thâo mơtô ñu quốc tế ƀing Yuan ñu thâo ih hmâo amĭ hmâo ama ñu ƀu khĭn taih ôh ană plơi pla ta anai yơh. Yơh lĕ. Tơdah ih ngă bruă mơ̆n ih lĕ ih amĭ ama mơ̆n. Ih lĕ jing ƀu brơi arăng iâu amĭ, ƀu brơi iâu ama anŭn lĕ. Jing Việt Minh ñu lăng kơ ta anŭn, tui hlơi ñu kiăng taih, tui hlơi ñu kiăng čăm, tui hlơi kiăng krư̆. Anŭn anai kâo lĕ anai, bruă anai ih khŏm pơdah kơ arăng thâo dah ih tui pui kơđen, ih tui čơdưm hăng dlông mơ̆n. Thâo mơčrang kơ mơnuih ring gah. Tơlơi đaŏ ih khŏm pơdah mơ̆n, bruă ngă mă ih khŏm pơdah mơ̆n hmâo ôh ñu lĕ, Mi ƀu brơi pơdah ôh ñu lĕ. Kâo lĕ sĭt ngă lĕ Mi ƀu brơi pơdah, anai lĕ ta kơnơ̆ng ngă bruă đơi yơh, ai Mi mă bruă pơ kơ ta. Kâo lĕ ƀu pap ñu Mi ñu hmâo mông rơbeh ôh ñu ngă pơ kơ ta. Ih ƀu nao ôh, anŭn hiư̆m Mi thâo ngă pơ kơ ta lĕ. Ih nao kah. Anŭn kâo lĕ ñu anai yŏng, kâo lĕ mơi anŭn lĕ sek hăng prŏk. Ih thâo mơ̆n prŏk kah ih tơlơi ih lĕ, prŏk ih thâo mơ̆n Yuan iâu con sóc anai. Lah, thâo. Prŏk hăng mrŏm lĕ. Ƀing ih mrŏm, kơnơ̆ng hiăp đôč ƀing ih. Mơi ngă, mơi dŏ Việt Nam dih, dŏ pơ Thái mơi anai. Mơi ruă. Mrŏm hăng prŏk anŭn, mrŏm ƀu ruă ôh, prŏk ruă. Lah. Tui anŭn lah. Anŭn ƀu hmâo pă ria lĕ ih dŏ Mi dih, tui mơi dŏ lŏn čar Việt Nam, gih ur krao wĕ. Mơi hŏk ur krao, arăng čăm, mơi gơ̆ arăng čăm ƀing gih. Pơ Mi ƀu arăng pơčăm ih ôh, ih kơnơ̆ng hiăp đôč. Pơ bruă anai lĕ ih tơlơi ƀu kiăng pơdah ôh kơ ană ƀôn sang thâo, ih lĕ brơi Mi mă bruă pơ kơ ta đôč. Leh ta iâu lĕ ih tui lu yơh ñu lĕ. Anŭn kâo đăp kơ hơi kơ ñu tơdah ih iâu lĕ ih klŏm ƀăn, ih dŏ sang anai ñu tui mă. Ih ƀu hmâo ngă. Tơdah ih ƀuh arăng čoh tơkai tơkrah lian ƀu thâo tơgŭ ôh, ih dŏ dŏng hĭ anih, ih iâu lĕ ñu thâo tơgŭ mơ̆, tơdah ih hmâo nơ̆ rŭ ñu. Anŭn kâo lĕ ñu yŏng. Anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ kâo ôh jing yua dah pih pang bruă ñu lĕ kơ tuh anai kơ Mi yơh. Ngă bruă pơ kơ ta ñu lĕ. Tui ñu lĕ, ñu pă lĕ tui mĭn tui ñu lĕ anai lĕ. Găl mơ̆ hă? Hiư̆m thâo găl lĕ, tơdah hăng ta hmâo tơlơi đaŏ, lĕ ta kơnơ̆ng đaŏ đôč iâu laĭ đôč, tơpă năng, kâo năng ñu tơlơi đaŏ ñu ƀu hmâo ôh iâu laĭ ư sa hrơi ƀôdah dua hrơi. Ñu dưi mơ̆n hă ư sa, sa hrơi hă. Laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ ñu kơtang hă. Ƀu hmâo bruă ngă ôh. Năng hă, ư sa anŭn, hmâo 10 hrơi biă brơi ñu ư sa anŭn tơdah ñu kơtang. Hrơi kâo ră hrơi kâo hmâo lơi. Ñu ră nanao tơlơi đaŏ, ñu luč hloh kơ arăng. Tơ hmâo tui anŭn ƀơh. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh tơlơi đaŏ. Arăng mă bruă anai, Mi anai mă bruă tơlơi đaŏ, hmâo čar. Anŭn tơ hmâo tui anŭn ƀơh. Mă bruă tơlơi đaŏ, ñu hmâo tơlơi khăp. Khăp mơnuih ring gah, khăp ih pô. Anŭn jing dưi pơdơ̆ng. Dưi pơdơ̆ng pul, dưi pơdơ̆ng lŏn čar. Tơdah ih đaŏ, ih dŏ tơnơ̆ng sa anŏ, lĕ iâu laĭ, iâu laĭ hrơi sa blư̆ huă sa đôč, tơ hmâo tui anŭn hiư̆m thâo. Lah. Ih gĕt kâo yua mơ̆ng anŭn mơ̆. Anŭn hă. Bruă anai pơƀuh, bruă adih pơƀuh. Leh tơ ayŏng adơi ƀu thâo ôh ih đaŏ, tơ ƀuh tơlơi đaŏ ih. Sĭt anŭn ƀơh. Iya. Tui anŭn jing anŭn, kơnuk kơna Mi anŭn mă bruă tui tơlơi Ơi Adai. Ƀuh ñu thâo khăp Mi ñu, dah hiư̆m pă ta yơh, lŏng năng, yơh dah ñu kơ dah, ñu pơđur pran jua ñu, anŭn hă? Pơđur pran jua kơ ñu, hmâo tơlơi khăp kơtang. Hrup yơh kơ ta, ƀuh Yuan, ƀuh Yuan pơdjai kơ ñu mơ̆n teh pah kơ ñu pơdjai ñu tui anai tui adih ƀuh. Kơ ñu ăt dưi dŏ čang, dŏ kơ gŭ kơ Yuan dơ̆ng mĭn hrup tơ hmâo anŭn ƀuh. Lah. Ƀu huĭ ôh, kơ dah ƀu năng Yuan ôh, areh kơ Yuan ôh, tơ hmâo tui anŭn hă. Ƀu hmâo kẻ thù kăt ôh, anŭn hă. Ñu čang dŏ kơ yŏ Yuan dơ̆ng. Hiam hiam Yuan dơ̆ng, ƀuh. Anŭn lĕ tơlơi Mi ñu čang tui anŭn, anŭn hă. Ƀu ta anŭn, anŭn jing tui hmâo tơlơi rơngai. Anŭn hă, ƀu ta anŭn, ka ƀuh tơlơi đaŏ anŭn, kơnơ̆ng đaŏ, đaŏ gĕt hmâo tơ yua, tơ hmâo tui anŭn jơ̆ kơ ră đaŏ gĕt hmâo tơ yua mơ̆. Tơdah ƀu hmâo mă bruă, anŭn hă. Yua lĕ, lĕ. Hmâo mă bruă tih kar ƀă. Yua ta ƀuh anai yơh, bơni Ơi Adai lĕ bơni ih lu yơh ta ƀuh ta mơnuih đaŏ anet, lĕ mơnuih ană jing ta ană triu đôč ĕh. Anai ñu ană triu hăng mục sư tha čơkă yang, mục djuai đŏk pơhiăp lŏ Ơi Adai lu, anai yơh. Samơ̆ pă lĕ, tơlơi anŭn lĕ pơgŏm hĭ pih pang kơ bruă ñu, ñu ƀu kiăng pơdah ôh lĕ. Sa dua ta kơ hmư̆, ƀing ayŏng adơi ta lĕ anŭn, ñu ruă ruê anai anŭn ta kơnơ̆ng đaŏ yơh, iâu laĭ yơh. Anŭn kâo lĕ ñu anai, bruă ta kơ krŭ yơh. Pơ tơlơi krŭ ƀu hmâo ôh. Tơlơi bruă mă, hiư̆m kơ tŭ yua. Ih lĕ ƀah, ih lĕ krŭ. Samơ̆ lĕ tơlơi pơmĭn ih ƀu hmâo ôh jing. Yuan iâu chính trị với kinh tế ñu phải đi đôi. Anai yơh. Chính trị lĕ bruă đĭ čar, kinh tế lĕ ñu thuộc về mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anai yơh. Tơdah ih lĕ ôh kâo sa ngă chính trị đôč. Ih ƀu hmâo kinh tế ôh, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Tơpul ta đĭ sa boh dêh anŭn. Hmâo dêh. Dêh pơkiăt hmâo. Ƀu hmâo ia sang dêh thâo đuaĭ mơ̆. Ƀu thâo, ƀu thâo đĕ mơtam ñu. Anŭn yơh abih bang bruă ană ƀôn sang ta hă anai ñu mơ̆k mơ̆ lĕ abih kơ luh cộng sản ñu lợi dụng ta. Thôi các anh ñu lĕ tin Chúa, anh không nên làm chính trị ñu lĕ ƀuh yơh. Anh cầu nguyện Chúa thôi, đi ñu yua anŭn đẹp đời tốt đạo ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng ih đẹp đời, hĭ hmâo tốt đạo. Pơ đẹp đời lĕ, ih ƀu ngă bruă sa mta kơt ôh lĕ ih tốt đạo dơ̆ng. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ anŭn yơh jing Mi mă luật mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n, ƀuh. Tơlơi phiăn. Alah. Ră anŭn ƀu kơ ƀing pô pơtô, yua dah anŭn, ƀôdah khua sang yang, ñu đŏk laih ƀơi hră, yua dah đŏk laih ƀơi pô, yua đŏk laih hră Ơi Adai. Hiư̆m pă ñu ƀu ƀuh hă, amăng hră Ơi Adai anŭn, kâo krŭn rai, ƀing mơnuih ƀun rin ƀơi. Mơnuih tơnap tap, mơnuih hil dram, yua dah brơi kơ jih hmâo tơlơi rơngai, krŭn brơi čang hmâo tơlơi rơngai. Ƀu čang, ƀu brơi arăng tŭ juă, anŏ rơngai anŭn yơh, ƀơi. Yom pơphan. Ană mơnuih abih bang, ană mơnuih khŏm hmâo tơlơi rơngai. Ƀu brơi ih tĕk kơ lĭt kâo, ih tĕk kơ lĭt kâo anŭn jing soh ih. Ih pơhiăp dưi, ih hiăp hơtŏh čră kâo dưi. Samơ̆ ih tĕk ƀu djơ̆ ôh. Ƀơi Yuan anai hiư̆m pă. Ta krah anŭn, ta hmâo tơlơi đaŏ, kơ ta khŏm rơgơi. Anăm brơi arăng tĕk kơ lĭt ta, arăng tĕk tăm ta. Tui anŭn hă. Arăng tŏh čră ta dưi. Arăng tĕk tăm ta dưi ta. Yua ta hmâo tơlơi rơngai, ta pô, ta hmâo anŭn hă. Anŭn tơdah ta hmâo, jing ta thâo yơh tơlơi Adai. Anŭn hă. Yua tui anŭn anai ta lĕ rơbih bang ƀing tơpul đaŏ hơnai lĕ luh Yuan plư yơh ah. Wơ̆t pơ Mi kar kaĭ mơ̆n pơ Mi pơ ih anŭn. Djăp hơnai ƀing ngă tha čang yang, ƀing mục sư, djơ̆ ƀu khĭn pơdah ôh, yua hơget lĕ. Tui ră anai ih thâo, kâo thâo, ƀing ñu thâo. Hră ƀơi pơhrăm ta lĕ, tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Hră Yakơ črăn 2 lăn 14. Anŭn yơh. Anŭn anai ñu lĕ, ayŏng adơi tơdah sa čô hmâo tơlơi đaŏ ñu lĕ. Kơtang, ƀu hmâo bruă mă ôh. Gơ̆t tŭ yua tơlơi đaŏ anŭn ñu lĕ, anŭn yơh. Anŭn tui adơi ih ƀuh kâo dŏ pơmĭn mơ̆n ƀu pơhiăp anai anŭn, ƀu pơhiăp Ơi Adai ñu pơtô kâo lĕ čô thâo anai anŭn răk tơlơi Yuan ñu. Đức tin và hành động ñu yơh anŭn yơh. Anai ñu đaŏ hăng bruă mă yơh ñu kiăng. Pơdah tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă mă anŭn gơ̆t tŭ yua ană biă ta. Ta dŏ yơh pơnê mơi kơ dŏ yơh. Ih hmâo bruă mă anai ñu ih thâo mă čem ană biă ih. Ƀu thâo yơh. Ơi Adai biă anai ih truh pơ Mi dih. Ñu kiăng ih mă bruă anai, kiăng čem mơ̆ ană ih anai, đĭ biă ană biă ană čô ih yơh. Tui ih truh pơ Mi ta klŏm ban dŏ pĕt anai ƀu hmâo pô hlơi ôh, brơi ta ƀơ̆ng đôč anai ñu yơh ih. Anŭn kơ ră anai ƀing đaŏ, ta anai, tơdah ih ră anŭn pô anŭn pô khua sang yang, ƀôdah pô khua pô pơtô. Tơdah khua pô pơtô pơhiăp tui anŭn jing mlŭk abih bang mlŭk. Anŭn hă. Ană mơnuih ta khŏm hmâo đaŏ, hmâo tơlơi bruă mă. Alah. Anŭn, ƀôh, ñu ră anŭn, tăm năng ƀôh, ñu ră tŏ hmâo kơ hrơi năm hrơi tơjuh ƀôh. Ih ƀu thâo ƀôh hrơi tơjuh jing hrơi sa, tơdah anŭn arăng năng mơ̆ng hră Ơi Adai, tŏ hmâo anŭn ƀôh. Hrơi tơjuh jing hrơi sa, hrơi năm jing hrơi tơjuh, tŏ hmâo anŭn. Năm, anai hrơi Sabat, tŏ hmâo tui anŭn. Năm, năm mă bruă hơget ôh, tŏ hmâo tui anŭn. Alah. Ƀơi Yêsu ră laih rơmô, ƀôh, ƀu brơi anŭn, tơdah ƀu ban dưi anŭn mơ̆ jih ñŭm yan, hiư̆m mơ̆ jih pơdjai ôh, tŏ hmâo tui anŭn hă. Laih ñu ƀu thâo krăn mơ̆n ñu pô dơ̆ng. Ñu pô wa pơhiăp anŭn, ñu pơblang. Hă, ñu pơblang hrơi tơjuh anŭn. Ñu pơblang anai, ñu ră năm mă bruă ôh. Hrơi tơjuh. Ñu pô yơh duah sô prăk anŭn, ñu dŏ pơhiăp anŭn, ñu mă bruă laih anŭn. 1 mông, 2 mông anŭn, ñu mă bruă laih, ñu ƀu thâo krăn ôh, pơ ñu mă bruă anŭn, anŭn hă. Anŭn hă. Anŭn ñu khua pô pơtô, ñu ƀu thâo krăn, ră năm mă bruă hrơi tơjuh. Ñu mă bruă laih, hrơi tơjuh, ñu yua laih, ñu mă bruă laih anŭn. Anŭn hă. Ñu huă čai anŭn, ñu mă bruă laih anŭn. Alah. Anŭn, hiư̆m pă ñu prăk jua ñu kơ đŏng laih, ñu klĕ laih, ñu ƀat laih, ñu bruă laih, ñu ƀu thâo krăn ôh. Anŭn hă. Hiư̆m pă, yua dah anŭn arăng yap dah tơng li tơng ti, ta thâo krăn anŭn mă bruă, hiư̆m pă mă bruă. Anŭn hă. Alah. Čua kơ ñu ƀu ƀuh, anŭn ră anŭn ƀu mă bruă, ƀu mă bruă hrơi năm hrơi tơjuh, tŏ hmâo tui anŭn ƀôh. Hiư̆m pă, khŏm mă bruă, yua anŭn mơnuih ta. Yua laih anŭn, gơñu yua laih dôm thŭn lĕ kruh ñu tơhan, pô lĕ ka ƀuh ƀă anŏ hơget rơngai amăng sang anŏ ñu ƀôdah rơngai Ană plơi pla. Hă ƀuh, anŭn lah. Djai ñu đôč lah. Tơ hmâo anŭn lah. Yua tơ anŭn anai ayŏng ah, tui dah tui ih, dah tui kâo lu ayŏng adơi thâo hluh mơsĕ hăng ta ruă ruê anŭn ai ñu ƀing Yuan ñu ƀu khĭn ngă ôh kơ ta anai yơh. Tui ta ƀuh anŭn. Yuan ñu ƀu huĭ kơ ta ôh. Yuan ñu lĕ, các anh này tin Chúa này tốt lành, đẹp đời, ñu lĕ anh, các anh tốt lắm, tốt lắm, ñu lĕ ñu ƀu thâo, ñu weh tlôn ñu lĕ thằng ngu anŭn ñu lĕ ta anai yơh. Yuan ñu thâo Ơi Adai, Yuan samơ̆ ñu thâo krăn Ơi Adai. Yang sat ƀu djơ̆ ñu thâo Ơi Adai, yang sat ñu thâo Ơi Adai. Ih thâo mơ̆ yang sat ñu thâo Ơi Adai. Khua Yêsu Ơi Adai lông lăng ñu 40 hrơi 40 mlam ƀơi lŏn har. Lŏn har dih. Laih dơ̆ng ơi Khua Yêsu lĕ kơ ñu tơdah ih ană Ơi Adai, anŭn, yang sat lĕ Khua Yêsu tơdah ih ană Ơi Adai ñu lĕ, ih rưh wĕ boh pơtâo anai ih ƀơ̆ng. Alah. Hiư̆m Khua Yêsu lĕ. Ană mơnuih ƀu djơ̆ hơdip kơnơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Alah. Ta brơi thâo si ngŏm anŭn kah ta thâo anai yơh. Laih dơ̆ng tơlơi, tơlơi abih bang bruă tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ih iâu lĕ kơnơ̆ng, iâu lĕ ih khŏm ngă. Khua Yêsu ñu, ta khŏm ngă, yang sat lĕ. Yang sat lĕ kơ ñu anŭn, lĕ anŭn ih rưh boh pơtâo ih ƀơ̆ng. Khua Yêsu lĕ mơnuih anai hơdip ƀu djơ̆ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Hmâo boh pơhiăp Ơi Adai brơi. Yua anŭn ta pơmĭn mơ̆ng boh pơhiăp Ơi Adai anŭn, tơlơi yôm phăn Yuan iâu suy ngẫm suy tầm ta hlâo ta ƀuh yơh. Kơdlăm boh pơhiăp. Anŭn hă anai ƀing luh lĕ luh abih yơh kơ ƀuh ană ƀôn sang ta anai, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Thái anai. Tăp năng pơdah rup ta ih kâo anai kăt huĭ mơ̆. Huĭ ăm sat ñu lĕ. Kâo mĭn anŭn lĕ ăm sat tơgơ̆t ta, ta mơnuih ai mang đôč đač. Yuan lĕ người anŭn. Ñu rơm răk đĭ lah ta yơh. Kâo anŭn, năng mơ̆ kâo pơdah ƀô̆ ta kâo mơ̆ng blung ih yơh ren, ƀô̆ đa, ƀô̆ đa, kâo. Pơdah yơh git kâo thâo krăn anŭn, arăng ăm sat anai pơdih kâo ƀu thâo krăn anŭn, yua dah, yua, sŭp yua gơñu rơgơi đơi, ta huĭ, yua dah anŭn arăng ăm sat dơ̆ng, ñu ƀuh arăng ăm sat. Anŭn gơñu mă bruă, ƀu djơ̆ ƀu gêh gal anŭn, arăng ñu huĭ arăng tang đơi. Alah. Yua anŭn tui hlang ih ră klai ƀuh. 40 hrơi, yua dah Yêsu, yua dah, yua wa sơi, yua dah anŭn, yang sat plư kơ ñu, yua dah anŭn hă. Anŭn 40 hrơi, ƀuh. Gơñu anŭn, sa hrơi đôč anŭn. Anŭn sa hrơi đôč, ƀu čang mĭn, ƀuh, anŭn hă. Anŭn gơñu kơ, năm mă prăk kơ Yuan sô mơ̆n, ƀuh. Sa hrơi đôč Yuan plư kơ ñu prăk anŭn ñu dưi mă laih anŭn, ƀuh dah. Ka hmâo ôh anŭn gao, Yêsu anŭn dưi 40 hrơi dih, ƀuh. Dưi kir ƀu čang ƀơ̆ng ôh mơnơ̆ng yang sat dih. Anŭn hă. Gơñu anai sa hrơi đôč ƀơ̆ng mơnơ̆ng yang sat laih. Ƀuh, tơ mơ̆n anŭn, ƀuh. Yua anŭn yơh ñu čang mă bruă, laih čang ƀơ̆ng prăk. Anŭn hă, ƀơ̆ng prăk yang sat anŭn. Tơ mơ̆n anŭn hă. Ñu pơdŏp lĕ yơh anŭn, ih git ñu mă bruă čang djru ta. Anŭn hă. Anŭn yơh anŭn hiư̆m thâo, ƀuh, hiư̆m thâo rơkơi. Kâo hơdơr anŭn gơñu ră anai jing, ƀu djơ̆ mơtam, kơ ră Yêsu anŭn lĕ ñu hrăm. Ƀuh. Ñu hrăm tơlơi rơkơi ñu. Mơ̆ng anŭn, iâu laĭ ñu kơtang. 40 hrơi. 40 lăm hrup ih ră. Ƀuh, anŭn ñu iâu laĭ kơtang. Ñu ƀu čang lĕ lung, lĕ luh ôh, yua dah, ƀuh. Lĕ luh kơ arăng ôh. Kơ gơñu tơlơi đaŏ anai, gơñu ƀu hmâo hrăm, anŭn jing ñu tañ lĕ luh. Anŭn hă, ñu lĕ luh kơ arăng, yua ñu ƀu hmâo hrăm ôh jing, anŭn dơ̆ng mă ñu pô đơi, ngă mục sư đơi, tơ mơ̆n tui anŭn hă. Tơdah anŭn ñu ƀu hmâo, git anŭn. Pơmĭn, yua dah anŭn nghiên cứu anŭn, ƀuh. Nghiên cứu anŭn mơ̆ng hră, hla ar anŭn, hiư̆m pă tơlơi hlăm Ơi Adai pơhiăp anŭn, dah anŭn. Ñu ƀu thâo, anŭn hă. Anŭn anai, bơni ih lu ayŏng adơi ih kiăng kơ ƀuh hăng tơlơi đaŏ, wơ̆t ih, wơ̆t kâo, anai ta răk anŭn, ƀu djơ̆ ta kiăng pơtô kơ pô hlơi ôh ayŏng hŏ. Răk yơh. Anai anŭn ta răk anŭn lĕ brơi ƀing kơnuk kơna, ƀôn sang ană plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, lĕ wơ̆t pơ Mi kơm ñu thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Ră anai anŭn, ih hăng kâo, wơ̆t lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ hrăm anai. Anŭn Yuan lĕ anŭn, tơ črê ta lĕ pơplông tŏng đuaĭ. Hlơi truh anih pơčah hĕ. Anŭn akŏ ñu lĕ tơlơi đaŏ, laih anŭn bruă ngă. Anŭn akŏ ñu. Hră Yakơ jơlan 2 črăn 14 mơ̆n ñu lĕ. Ơ ayŏng adơi kâo ñu lĕ. Hơget hmâo tŭ yua tơdah sa čô laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀu hmâo bruă pơdah amăng bruă ngă ôh. Ƀu yơh. Anŭn lah, tơlơi đaŏ ñu lĕ anŭn dưi pơklaih ñu mơ̆. Anŭn lĕ ñu tơña ta. Anai lah hră boh hiăp Ơi Adai anai. Ơ, wah. Djơ̆ lĕ. Tơdah tơlơi đaŏ ta hmâo bruă ngă ôh anŭn. Anai ñu tơlơi đaŏ ta pơklaih ta mơ̆. Yua anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih lĕ lu ayŏng adơi ta hă anai ƀing Yuan dŏ plư kơ ană ƀôn sang ta ƀu pơkiăng lĕ abih yơh. Ƀu brơi ta đaŏ Ơi Adai ôh. Anai kâo hmư̆ anŏ črăn jơlan ih ră anai. Tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ, ta ƀu hmâo bruă ngă tơlơi đaŏ, djai tơ hmâo tui anŭn dih. Djai. Anai, djơ̆ ih ră djơ̆ ñu, djơ̆ mơtam ñu. Ih năng abih ƀing khua pơtô. Anai, pơtô, laih anŭn wơ̆t khua sang yang. Wơ̆t anŭn ƀing đaŏ, mơtam mơtam yơh. Ơ lah. Yua mă anŭn ƀing ba jơlan dih. Kơ thâo mơ̆n, dôm pluh thŭn laih kơ ñu dŏ anai. Anai, sang adai, lu sang adai mơ̆n. Tơ prăk kăk kơ ñu nao, tơ anŏ prăk kơ ñu pơyơr. Djơ̆ lah. Tơ anŏ prăk ñu pơyơr đĕ nao, laih tơ tơlơi đaŏ ñu đĕ nao. Tơlơi đaŏ ñu lĕ, yơh kâo ngă khua pơtô. Kâo ră ih. Kâo hiăp prŭp hă, hiăp pơtang. Brơi ƀing gơñu, ƀing khua pơtô. Kâo sơdang tŏ ƀing đaŏ anai, wah. Mă ƀing đaŏ anai. Prăk kăk kâo mơ̆ng sang adai anai, sang adai adih. Hê, ƀing đaŏ anai, ih laĭ djru đang Tây Nguyên adih. Wah. Đĕ lĕ yơh pơ adih, nao truyền đạo pơ adih. Jua ta dŏ kơƀah tơlơi đaŏ. Yơh lah. Hă. Anŭn, đĕ lĕ pơ plơi adih, truyền đạo pơ adih. Djru, tơdah ƀuh Yuan, djru Yuan mơ̆n, tơdah ƀuh Jrai, ta djru Jrai mơ̆n. Nao kơ Tây Nguyên adih. Anŭn, djru hia mơ̆ng thŭng truh tơ đăp đang čar ta, mơ̆ng Tây Nguyên adih. Anŭn yơh. Tơ anŭn ƀing, tơdah kâo ngă khua pơtô. Anai, dŏ tơ thŭn anŭn prăk kâo ñu đe nao, anai. Ñu glăp anŭn pơ anai. Tuh lĕ pơ anai. Ƀing anŭn arăng yua arăng đaŏ hmâo tơlơi mă bruă mă, pơ ñu ră ñu đaŏ anai ƀu kơdah pơdơ̆ng anŭn mơnuih ñu pô ñu ka pơdơ̆ng ôh pô. Ka pơdơ̆ng ôh, pơ čar ñu pô ka pơdơ̆ng ôh. Ih năng tơnap tap, đang plơi pla ta. Anŭn ta pơdơ̆ng kơ sang adai, kăn ta iâu laĭ brơi arăng, brơi ta sa klŏng brơi, ƀô̆, tơ mơ̆n. Năng kah? Sa hruh ngŏk, ƀô̆ tơ mơ̆n tơ anŭn ƀô̆. Ta khŏm anai lăm tih kơ sa blan, dua blan kơ ƀing đaŏ anai ƀô̆ ñu wơ̆t laĭ pơ anai, đaŏ dơ̆ng ñu ră ruai tơlơi ñu gum djru ană plơi pla tih, Yuan dôm čô ñu djru ƀô̆, Jrai ta dôm čô ñu djru, tơ mơ̆n tơ anŭn ƀô̆. Anŭn ƀô̆ ană mơnuih ta thâo mă bruă anŭn. Anai kơnơ̆ng hă, kâo đaŏ iâu laĭ, iâu laĭ, Jrai kơ ta đôč, anŭn hiư̆m thâo leng jơ̆ng. Ơ lah. Anŭn ră anŭn leng tơl čô đôč, anai ră dôm pluh thŭn anai, wah. Tơ prăk ñu đe nao. Čơ kâo ƀu čang mŭt ôh sang adai kơ ta, Jrai, yua kơ ñu tơl đe ƀu čang mă bruă, lŏ hrup anŭn. Yua lah leng. Čă dôm sôm mơnơ̆ng ƀơ̆ng đôč ñu. Ră bruă anai kơ yua tơlơi đaŏ ƀô̆ mơ̆. Mơ̆ tơ anŭn ƀô̆. Anŭn hă. Anŭn hă jing soh čih yơh. Anŭn hă. Yua lah leng yơh. Yua anŭn ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta ană arăng ƀuah ta mơ̆ soh yơh. Ră anai Ơi Adai ñu brơi tui hơ kâo anai, tui ih anai ta tui ƀuah ta ñu ta anăm lŭk mơgu ih. Ƀing ñu hmâo hră ta sĭt ngă ñu hmâo tơlơi mĭn ôh lĕ, tơlơi anai lĕ. Kâo mơnuih mlŭk kâo, kâo dah mă ai kơ ñu, kâo hiăp kâo ta. Mơnuih mlŭk kâo. Đaŏ kâo kăn đaŏ lơi, kâo mlŭk, kâo mlŭk abih bang mơ̆n. Dŏ mơrŏng mơrmô mơ̆n ƀô̆, ră čă hrăm hră. Rơ̆k mă tơdah kơ ñu, kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi, ñu ba klă mơnuih lĕ ƀô̆. Ơ lah. 10 čô, 20 čô, ƀô̆ sang adai kơ ñu ƀô̆. Ñu, čơ kâo kâo ƀu đaŏ, đaŏ hơget ñu, ñu gưt bruă kơđi čar, kâo gưt đaŏ mơ̆n anai. Mơ̆n anai. Ơ lah. Ñu ƀu čang djru arăng anŭn ƀô̆. Ñu ƀu čang djru arăng. Ñu khua pơtô, ñu ƀu čang djru arăng, kâo gưt đaŏ mơ̆n anai sang adai ñu anai. Anŭn hă. Yua lah. Anŭn hă. Anŭn kâo, ñu pran jua kâo tui anŭn. Kơ ñu anŭn. Anŭn kâo ngă ñu. Hă, brơi kơ ñu yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp kâo ƀô̆. Brơi kơ ñu pơkă kơ ñu. Brơi ñu thâo hluh. Yua lah. Thâo djru. Djru plơi ta mă hlâo, djru kơ Tây Nguyên ta hlâo, laih ta đang djru čar pơ anŭn ƀô̆, čar tơnap tap, đang čar Kampuchia, thâo, tơ mơ̆ tui anŭn ƀô̆. Čar ta mơ̆ đang Thái, ta dưi nao mơ̆n, ta mơ̆ tui anŭn ƀô̆. Anŭn yơh. Ta dưi nao djŏp anŏ ta ƀuh anŭn, anŭn kâo. Pơ̆n ta čar mơ̆ ƀing Thái ñu dưi nao pơ čar ta dơ̆ng mơ̆n, ta mơ̆ anŭn hă. Anai kơ ñu đaŏ anai, anai. Rơ̆k lĕ mơ̆ng, djŏ rơ̆k mơ̆ng Noel. Anai, anŭn kơ đaŏ nao lăn ket. Đaŏ djai anŭn hă. Đaŏ djai, yơh, nao lăn ket, lăm, ñu ƀu thâo mŭt ôh, ƀu thâo biă mơ̆n, anŭn hă. Anŭn hă. Yua anŭn yơh, bơni ih. Đaŏ, nao lăn kơ hloi, anŭn, lăn plông, lông găl, anŭn. Ang, ƀô̆. Arăng sang bang buai, ƀô̆. Mơ̆ng tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, ƀô̆. Anai đaŏ ling nao lăn ket, sa, biă ƀu thâo, mŭt ƀu thâo. Djai pơ ta. Anŭn yơh, tui pơ ih anŭn, tui anŭn kâo hiăp tăm anŭn wia mă git ih yua mă đô. Lu pơ Mi pơ ih arăng mưč kơ ñu. Arăng lĕ kơ ñu mă git ñu, ui, ñu lĕ pơ anŭn ƀu hmâo anŭn, anŭn kâo teo wia mă git, wia mă git tui hiăp ih hiăp anai yơh. Mă git lĕ ƀing krŭ mơ̆, đaŏ Ơi Adai mơ̆, ƀu ngă bruă anŭn kâo kŭt mŭt tăm sang jơnum ñu ôh. Mă git anŭn, mă đô. Tui anŭn ñu lĕ anai. Kâo anŭn ƀing pơ Mi pơ ih anŭn mơ̆n ñu kơ ñu. Mă git anŭn mŭt 10 boh sang jơnum yơh. Ñu anŭn ngă phung hom tơ ñu hlâo dih. Hơnai ñu mŭt 10 boh, mŭt sang jơnum anŭn đuaĭ, mŭt sang jơnum đuaĭ. Anŭn kơ lĕ, yua hơget lĕ ñu đuaĭ lĕ. Anŭn kâo hiăp trực tiếp hăng ñu yơh. Anai wia mă git lĕ, ih thâo mơ̆ kâo đuaĭ. Mŭt sang jơnum anŭn ƀu thâo khăp, ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang ôh. Anŭn mŭt prăk lĕ sang jơnum lĕ, hmâo prăk lu blơi lŏn Mi. Hmâo prăk lu lĕ blơi sang Mi. Pơ ană ƀôn sang dŏ tơnap tap, ƀu thâo pơyơr ôh, yua anŭn kâo ƀu kiăng mŭt kâo dŏ hơčâo kâo anai. Mă git lĕ anŭn, kâo hmư̆ anŭn djơ̆ pơ mơ̆ ñu lĕ tui ih lĕ anai nă, tui ih lĕ anŭn, pô anŭn đaŏ mơ̆ ƀu ngă bruă anŭn kâo ƀu mŭt đaŏ ta mơ̆, mŭt ta mơ̆, kâo mŭt sang jơnum ñu. Djơ̆ ih lĕ. Biă mă lah tơdah ƀing đaŏ ƀu kăm kăn ñu thâo krăn tui anŭn ƀă. Ñu khăm đaŏ, đaŏ hmâo tŏ yua kâo ƀă. Ta đaŏ ƀu hmâo tŏ yua jăn ƀă. Ta anŭn thâo dah, ta brơi ta ayăng tơ ƀă tơ yơh, thâo dah yơh. Ta thâo mă bruă anŭn, ta thâo pơhiăp, ta lĕ brơi ƀing arăng thâo pơhiăp tơ yơh. Anŭn kơ ñu, kơ ñu kơ anŭn rai ƀă, ƀă Siu Kim đĕ nao đĕ rai ƀă. Ƀă yua kơ ñu đĕ hrŏm mơ̆ng Siu Kim ƀă, đĕ lĕ mă kơ pŏk blang brơi tơ ayăng tơ pơdih ƀu ƀĭ mơ̆n rơp tơ hmâo tui anŭn ƀă. Lĕ djru prăk kăk, djru sang anŏ, ană Jrai ta, ta pơ̆k sang, ƀă, pơ̆k hma, hmâo tui anŭn hă. Yua anŭn yơh ană Jrai pơ ta, yua anŭn, Yuan yua anŭn tổng liên hội ta, hmâo tổng liên hội ta, yua hơget lĕ. Ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh jing. Ih hmâo tổng liên hội ta tui Jrai ta. Anai Yuan ƀu brơi ih ngă tổng liên hội, prăk pih tuh anai pơ Yuan đôč prăk. Tuh anai Yuan, tuh anai Mi. Pơ ană Jrai pơ ta tổng liên hội thâo hmâo. Tơm prăk ih pơyơr ih thâo mơ̆ hă. Hơklah ih tuh pih kơ Yuan. Hơtuh hơklah lĕ ih blơi sang lĕ Mi, tơm anŭn ñu brơi. Ană ƀôn sang Yuan đe pian ai mang ih, ană ƀôn sang ta yŏng Yuan anŭn kâo dŏ rơngot, wơ̆t ih wơ̆t kâo hơnai. Ih lĕ dŏ pơ Mi ngă hlŭn Mi. Kâo dŏ pơ Thái ngă hlŭn Thái. Ƀing ta kah mŭt lĕ anai ôh yŏng. Lŏn čar ta dih, ta dih, lŏn čar ta dih. Lŏn čar Việt Nam dih ta dih. Lŏn Tây Nguyên dih ta dih. Anai, kơ anŭn ră yua kơ ƀing khua, ƀing mlŭk kơ anai lah. Yua kơ tơdah kơ ñu pơdơ̆ng, ƀă. Ñu pơdơ̆ng tổng liên hội pơ anai, ƀă. Kơ ñu ră ƀing Jrai ƀai pơdih. Mơi srăng brơi jih prăk rĭm sang adai. Ƀă. Sa blan 500, tơ hmâo tui anŭn ƀă. Brơi rĭm sang adai mơtam yơh. Brư̆, brư̆ tơ ƀă. Kơ ñu arăng, kơ jih ruah yơh hă, khua mua jih hă, dih tổng liên hội jih hă. Tơdah arăng ngă gleh kơ quốc tế anŭn djru kơ tơdah ƀing ñu dih anŭn. Anŭn hă. Anŭn kah? Ñu anŭn đang pơdơ̆ng kơ dah đaŏ đôč mơ̆n ƀă arăng năng ngă gleh kơ ñu wah. Anai kơ ñu ƀu ngă tui anŭn hiư̆m thâo ƀă. Anŭn hă. Ñu pơdơ̆ng anŭn, abih bang čar Mi anai, sang adai čar Mi anai, djru yơh prăk kăk, čang huai ƀơ̆ng prăk Yuan anŭn ƀă. Djru yơh prăk kơ ñu mơ̆ng anai, đang sang adai kơ ñu mơ̆ng anai. Djru yơh dih, djru sang 500, 500, tơ hmâo anŭn. Khua pơtô, anŭn, khua pơtô, tơ hmâo tui anŭn, anŭn. Anŭn kơ. Anŭn ƀu čang ôh, hiư̆m thâo, hiư̆m thâo mă bruă anŭn, ƀă. Anŭn, anŭn. Djơ̆ lĕ. Ñu ră anŭn, jih ƀơ̆ng cộng sản, jih ƀơ̆ng prăk cộng sản. Anŭn, ƀă. Ñu mă lĕ prăk cộng sản lĕ, anŭn, anŭn. Yua mŭt kơ mơi wă, mŭt kơ Đêga wă, Đêga hiư̆m mă prăk hlak, ƀu hiư̆m thâo. Dŏ Đêga đôč. Anŭn yơh bơni ih lu yŏng anai anŭn abih mông laih, kơ 47 mơnit yŏng. Bơni ih lu, Ơi Adai tơpă ih yŏng hŏ, abih bang sang anŏ yơh pơjăn, ƀut ƀat ta yŏng. Bơni lu.